Press meet tei chwng press release khaimani chini obono karon chwng nukha thanai hati barsa barnwi swkang kwbangma borok, kwbangma motha kiba kwbangma organizations, kwbangma individual rok kwbangma khai comment rok khailaio, hatred comment rok, community base no twi kok salaio. O hwnkhe aborokno chwng tini ma sao, tei chwng obo bo nukha je former Chief Minister Manik Sarkar tamo sakha. Chwng obo bo nukha Shambhulal Chakma samunoni bubagra je samono bo tamo hwnwi sakha. Hwnkhe aborokno rwgwi chwng totally Tipra Motha abontwi rokno condemn khaio, tai selengjago bono remarks tei bono comment rokno. Tamoni bagwi hwnkha khe je jagao chwng 19 community, 19 tribes chwng thansa wngwi chwng dophani je manthai je chini Greater Tipraland abono chwng thangwi tongo. O jagao chwng tini nukha 2023 ni je election no naharwi se tini kwbangma adong song, kwbangma organization rok, kwbangma issue no twi kok salai tongo. Hwnkhe tini to chwng jotono sai mano, je kunu illegal, mane bo illegal, any individual or organization or any group of people, borok illegally jodi no samung khai tongo, kiba habwi tongo hwnkha khe, abo borok totally illegal no. A jaga community base no twiwi kebo abono yasi surmaya. Hwnkhe aborok bujina nango. Hwnkhe borok tini community base no yasi suru mane chini o je 19 tribe je chwng thansa wng tongmani politically abono chwngno swkangna nai tongo. Hwnkhe each and every individual tei organization rokno chini koimung tini je bubagra srai srai khe oro sai khwna rwkha July, 18 July yo srai srai khe sai khwna rwkha jata chwng thansa tongo. Chini thansa no nugwi borok chwngno swbaina nai tongo. Aboni bagwino tini je chini Tiprasarok, je chini Tiprarok, je 19 tribe, chwng joto ho. Chwng to agi bui bai ahai khe kan montro rwjak kha, kheno chwng buini kokno khwnai ani baino phai nang nasiliu, ani bukhukno phai nang nasiliu. Kintu chwng amjogwi naiya, kubui da bo samo khe abo kubui da kubui bo amjogwi naiya. Hwnkhe abono ani khani tei takhuk bukhukrokno ang ma koio. Chwng khwnana swkang, bui sama swkang, abono chwng khunju kai amjogwi naidi, kubui da kubui ya. Abono pore se nokni je satai action abo norok bai. Kintu buini agi chwrairok thwngphuru rogo chwng hwnlaio, nwng bini khunju da tang rwi mano, bini bukhuk no tang rwi mano, abo a chwrai bai chwraino bula rwna bagwi, jol rwna bagwi borok ahai khe khaio. Thik abo ahai khe tabuk chwngno kaisa community no ahai khe khlai rw, ta kaisa community no ahai khe khlai rw, abo ahai khe community bai community no hingsa khlai aro walai rwnani abo borok chaitogwi tongthok. Aboni bagwino kaisa chini appeal tei Maharajani appeal tei tini president saino chwng Tipra Motha wngkha believe khaio, puito chao, thansa hamjakmani abono chwng twi tei faith and understanding chwng chini bisingo tongo. Aboni bisingo chini kunu tini chwng hatred no wngya. Chwng hatred no hwnkha khe chwng je nasilmano hwnkha khe chwng mechenwi se chwng kwplai wngwi phaijak. Aboni bagwi je chini o kwplai, hamjakmani je kwplai, thanchakmani o kwplai no chwng rwgwi no chwng naharnai, chwng kunu dino uklugo chwng musuliya. Abo se chini bubagra naharmani thangsa, abo se Tipra Mothani naharmani kubui kok. Hwnkhe abono ang appeal khaio, chini o thansano kebo swkagwi manya. Je tini obo hai khe community bai community conflict tongnai, borokno bo request khaio, borok leader rokno bo request khaio, tei bon community borokno bo request khaio, norok buini selengmani kok bai norok divide ta wngdi, norok ta nasil di, uansukdi, kaisa thansa hamjakmani lama wngnaidi. Tei obono chini naharmani, hwnkhe haino hai last o chwng Tipra Motha tini je chwng press meet tei press release khaimani obono chini kaisa nasilmani je bongni comment no nugwi chwng condemn ma khaikha. Je 19 community, 19 tribe no divide khaina naimani abono chwng condemn ma khaikha. Abono chini asol tinini press meet. Tini belai khe hambai chini President Tipra Mothani tei chini laibumani khoroksa living leader, inspiring to the, mane chini sikla sikli rokno je lama phunuk kwlang thangnai, bono belai khe hambai ma rwo. Tei jotono se hambai hwnkha khe bubagrano belai khe hambai ma rwo, karon bubagra puila CAA no chwng fight khai tongo. Chwng o jaga o NRC no twi chwng fight khai tongo Tipra Motha. Tei chini naharmani Greater Tipraland abo se chwng chini main, chini aim and objective tei chini vision. Hwnkhe o Greater Tipraland no se chwng nugo, chwng tei aro kunu no nukya. Hwnkhe a jaga o kwbangma divide and rule policy chwngno khlai tongo, a jaga chini dopha rok kiba chini community rok norok ta thwngjak di, tei boni kok bai je thwngnai aboni kokno ta khna di, mature wng di, si di, chini borok je chini enemy sabo abono se sini di. Chwng kiching chwng nasil laiwi, chwng kiching chwng enemy wngwi chwng borok thang manwi rw. Aboni bagwino tini aswk 70 years down the line, chwng aswk suppress, oppress, swtwngjagwi, nasiljagwi, khibijagwi, kunao tonjagwi chwng tonjakha. Tini chini soyong president tong tongo, bahai khe choba khai phaikha, latha twi, silai twi choba khai phaikha. Aboni yagulo poito bo tini saichung MLA wngwi tongphuru bo, bo saichungno fight khai, choba khai, assembly fight khai phaikha. Hwnkhe chwng tini kwbangma MLA chini borok wngwi tong tongo, aborok se chini issue no twi chwng choba khai manya. Hwnkhe abo hai borok je chini khoroksa laibumani history ni khoroksa leader kwthang tabuk chini mokolo chini generation no bo phunugwi tong tongo. Hwnkhe a jagao chwng bo bubagrani je thansa lamao phaiwi tini bubagra naio, jeta chwng jotono thansa wngwi chwng jotono chini manthaino manna wngthung. Tei ang obo bo sana muchungo je chwng Tipra Motha chwng politics, abo hai politics party ya je MLA chakhai, MDC chakhai, minister chakhai pai thango. Chini Tipra Motha wngkha chwng political right no twi choba khainai party se. Aboni bagwino chini movement, based on movement twi chwng chini manthaino chwng nanai. Chwng kebono kwtal khe chwng sainya. Chwng tini Greater Tipraland sano, bui hwnwi mano, sara Tripura se chini, tamoni bagwi chwng tini Greater Tipraland no sana. Hwnkhe tini Greater Tipraland bui baksa question bo khaio, abo bahai khe wngnai. Hwnkhe ang kwbangma jaga rogo kok sakha. Greater Tipraland je jaga chini borok tongo, Agartala tongo, jeta ADC ni wngkha khopjakya, chini Rajbari tongo, ADC ni wngkha khopjakya, chwng aborok jotono ADC ni. You have heard about both Bengali and English version of our feeling and feeling of our chairman, Pradyot Kishore Manikya, and as a president of Tipra Motha, and our senior lawyer, who is true friend of our struggling program of fighting for unity. We want to send message to all the communities in Tripura, including scheduled tribe, Mongolians, or indigenous, or non-indigenous also, that we need to rely our faith and integrity with the Tipra Motha, because Tipra Motha is the only strong organization as of today which can bring changes in the state. And That will be a great change for each and every community of our state. We live peacefully with and coexistence with each and every different linguistic communities also, and religious differences is there, but these become very, very negligible issues in the heart and mind of our people. Therefore, what people want, we need our changes in the state, economic change, educational standard change, and our social economic, which is very, very important. And it cannot be attained with money also. But if we can have better scope constitutionally, we can bring good changes for each and every community also. Now, as such, we are inviting all walk of life of the state to extend their moral. Tipra Motha condemns attempt to divide 19 indigenous people group. 30 July 2021, Tipra Motha condemned the recent attempt to divide indigenous people of Tripura. Divide and rule policy on indigenous peoples must be rejected and stopped. Tipra Motha condemns any individual or organization seeking to divide 19 indigenous people groups of Tripura by targeting or vilifying any of these indigenous people group. Chairman of Tipra Motha, Maharaj Pradyot Bikram Manikya Debbarma, since 18 July 2021, had made repeated appeals for ensuring unity of the 19 indigenous tribes, to understand their pains and warn against any attempt to divide indigenous peoples of Tripura. Chairman of Tipra Motha, Maharaj Pradyot Bikram Manikya Debbarma, is also the first one to question the actions for former Chief Minister Manik Sarkar to divide the 19 indigenous tribes. Given the history of his silence on the issue affecting indigenous peoples, Tipra Motha deplores the statements of members of Legislative Assembly of Chawmanu constituency, Mr. Shambhulal Chakma, who put chairman of Tipra Motha, who had been repeatedly calling for unity of the 19 indigenous tribes, and former Chief Minister Manik Sarkar, who had taken specific actions with the government of Tripura to divide indigenous people on the same pedestal with respect to the recent attempt to divide indigenous peoples. Tipra Motha appeals to the 19 ethnic tribes to see politicizations of the unity of the indigenous peoples who are being united by the demand for Greater Tipraland by the ruling party. Second, ensure proper rehabilitations of the displaced Bru, including by allocating more fund for local area development of the existing indigenous people. Norwegian country o tongo, tei borok pasta country o tongo, nini Sweden, Russia, Finland, Ireland o borok tong tongo. Hwnkhe majority population hwnkha khe Norway o tongo. A Norway sami borokni separate parliament tongo. Within the Norwegian government, Norway country ni to kaisa parliament tongo. Abo badeno sami borok Norway near about 80,000 borok tongo. Bono separate parliament tongo. Borok a jaga a parliament o boni own kok bai borok je decision namani, bo decision nai boni borokni development ni bagwi borok khaio, boni identity, boni culture, boni boni social tei boni political right no twi borok khaio. A jaga kuno Norwegian government interfere khaya. Hwnkhe abo hai kheno je Russia, Sweden, Finland, Ireland o je tongnai, aborokno bo haino kaisa identity no twiwi, kaisa nation no twiwi no borok abo hai khe khlaio. Mane borokno joto culturally, politically borokno facility rwo. Hwnkhe a jaga amtwiya je borok Sweden tong hwnkha khe Sweden no a country ni borok facility maya na. Bo as a citizen of Sweden, bo aro joto je facility mano, je as a citizen of Sweden mano, jotono mano. Kintu abo bade no tabuk je as a Sami, borok to minority, as a Sami borok wngwi a je Norway o je tongnai je parliament ni a jaga culturally, socially borok khopjago. For example, norok bo nukna, February 21st so hwnkha khe Bengali Mother Tongue Day hinwi borok internationally borok celebrate khaio, borok mala laio. Aphuru ki Bangladesh je phainani borok visa twi de phaiba, visa nangya. Aphuru khe borok abo visa sarano gate khulugwi open ni khai borok exchange khaio bono culture no. Wngkha chini borok rok bo Greater Tipraland ni concept obono chwng a jaga o chini je jaga o borok tongo aborokno chini identity borok kaisa one identity, one nation, je jaga chini borok tongo ai abo se concept. Wngkha baksa borok swngo ha se segwi na hwnwi, bai khe ha, chwng ha segwi. Chini borok historically agi chini history laibuma to a jaga no hwnwi. O partition khaiphuru se tini chwngno swkak gakwi chwngno divide khai rw. Hwnkhe national law, international law abo swrai swrai khe abo bo tongo jeta je borok, same borok, same community, same dopha, same tribe je phatar ha phano tongthu, boni right tongo jeta borok aro collectively, borok aro culturally, socially, economically borok aro.